So tá písa Gaeilge agat tána féin, ach tá sé beagnaí deacarit chun an teanga a thuiscint nuair atá tú ag labhairt le den éigean sa bhíorthail nó ag éisteacht le podcast. Sin cearchlór, tá náid céine ag a lán daoine, ach inis tá sé bhaid níos éasca chun fiabhsa chur ar de chuid clúshuiscint lenar gcomharsa tuiscine ar learnirishonline.com. Clúdaigh an cuarsa na príomhchanaigh, so Gaeilge Ulla, Gaeilge na Mún agus Gaeilge Chonacht, chomh maith le sin clúdaigh sé chanaigh meascatha atá ag a lán daoine sa lá atá an ndeochan. Tá sé go thomán self-paced agus tá neart físeánaí agus clipna tíofriúla le haid daoine ag leibhéal tíofriúla. Agus an rud is fearr tá 100% money back guarantee muna bhfuil tú sásta leis an gcomharsa. Man tá tú géirí a bheith muineach ag éisteacht leis an Gaeilge gan fóthaid til. Click play.